Przed burzą bywa chwila cicha i ponura, kiedy nad głowy ludzi przyleciawszy chmura stanie i grożąc twarzą dech wiatrów zatrzyma. Milczy, obiega ziemię błyskawic oczyma, znacząc te miejsca, gdzie wnet ciśnie grom po gromie. Tej ciszy chwila była w soplicowskim domie. Myśliłbyś, że przeczucie nadzwyczajnych zdarzeń ścięło usta i wzniosło duchy w kraje marzeń. Po wieczerzy i sędzia, i goście ze dworu wychodzą na dziedziniec używać wieczoru. Zasiadają na przyzbach wysłanych murawą, całe grono z posępną i cichą postawą. Pogląda w niebo, które zdawało się zniżać, ścieśniać i coraz bardziej ku ziemi przybliżać. Aż oboje skrywszy się pod zasłonę ciemną, jak kochankowie wszczeli rozmowę tajemną, tłumacząc swe uczucia w westchnieniach tłumionych, szeptach, szmerach i słowach na wpół wymówionych, z których składa się dziwna muzyka wieczoru. Zaczął ją puszczyk, jęcząc na poddaszu dworu. Szepnęły wiotkim skrzydłem nietoperze, lecą pod dom, gdzie szyby okien twarze ludzi świecą. Niżej zaś nietoperzów siostrzyczki ćmy rojem wiją się przywabione białych kobiet strojem. Mianowicie przykrzy się Zosi, bijąc w lice i w jasne oczki, której biorą za dwie świce. Na powietrzu owadów wielki krąg się zbiera, kręci się grając jako harmoniki sfera. Ucho Zosi rozróżnia wśród tysiąca gwarów akord muszek i półton fałszywy komarów. W polu koncert wieczorny, ledwie już zaczęty, właśnie muzycy kończą stroić instrumenty. Już trzykroć wrzasnął derkacz, pierwszy skrzypak łąki. Już mu z dala wtórują z bagien basem bąki. Już bekasy do góry porwawszy się wiją i bekając raz po raz, jak w bębenki biją. Na finał szmerów muszych i ptaszęcej wrzawy odezwały się chórem podwójnym dwa stawy, jako zaklęte w górach kaukaskich jeziora, milczące przez dzień cały, grające z wieczora. Jeden staw, co toń jasną, brzeg miał piaszczysty, modrą piersią jęk wydał cichy, uroczysty. Drugi staw z dnem błotnistym i gardzielem mętnym odpowiedział mu krzykiem żałośnie namiętnym. W obu stawach piały żab niezliczone hordy, oba chory zgodzone w dwa wielkie akordy. Ten fortissimo zabrzmiał, tamten nuci z cicha, ten zdaje się wyrzekać, tamten tylko wzdycha. Tylko dwa stawy gadały do siebie przez pola, jak grające na przemian dwie arfy Eola. Mrok gęstniał, tylko w gaju i około rzeczki w łozach błyskały wilcze oczy jako świeczki, a dalej uściśnionych widnokręgu brzegów tu i ówdzie ogniska pastuszych noclegów. Nareszcie księżyc srebrną pochodnię zaniecił, wyszedł z boru i niebo i ziemię oświecił. One teraz z pomroku odkryte w połowie drzemały obok siebie jako małżonkowie szczęśliwi. Niebo w czyste objęło ramiona, ziemi pierś, co księżycem świeci posrebrzona. Już naprzeciw księżyca gwiazda, jedna, druga, błysnęła już ich tysiąc, już milion mruga. Kastor z bratem Poluksem jaśnieli na czele, zwani niegdyś u Sławian Lele i Polele. Teraz ich w zodiaku gminnym
znów przechrzczono. Jeden zwie się Litwą, a drugi Koroną. Dalej niebieskiej wagi dwie szale błyskają. Na nich Bóg w dniu stworzenia, starzy powiadają, ważył z kolei wszystkie planety i ziemię, nim w przepaściach powietrza osadził ich brzemię. Potem wagi złociste zawiesił na niebie. Z nich to ludzie wag i szal wzór wzięli dla siebie. Na północ świeci okrąg gwiaździstego sita, przez które Bóg, jak mówią, przesiał ziarnka żyta, kiedy je z nieba zrzucał dla Adama, ojca, wygnanego za grzechy z rozkoszy ogrojca. Nieco wyżej Dawida wóz gotów do jazdy, długi dyszel kieruje do polarnej gwiazdy. Starzy Litwini wiedzą o rydwanie owym, że niesłusznie pospólstwo z jego Dawidowym, gdyż to jest wóz anielski. Na nim to przed czasy jechał Lucyper. Boga wyzywał w zapasy, mlecznym gościńcem pędząc w cwał w niebieskie progi, aż go Michał zbił z wozu, a wóz zrzucił z drogi. Teraz popsuty między gwiazdami się wala, naprawiać go archanioł Michał nie pozwala. I to wiadomo także u starych Litwinów, a wiadomość tę pono wzięli od rabinów, że ów zodyjakowy smok, długi i gruby, który gwiaździsty wije po niebie przeguby, którego mylnie wężem chrzczą astronomowie, jest nie wężem, lecz rybą, lewiatan się zowie. Przed czasy mieszkał w morzach, ale po potopie zdechł z niedostatku wody, więc na niebios stropie, tak dla osobliwości, jako dla pamiątki, anieli zawiesili jego martwe szczątki. Podobnie pleban mirski zawiesił w kościele wykopane olbrzymów żebra i piszczele. Takie gwiazd historyje, które z książek zbadał albo słyszał z podania, wojski opowiadał. Chociaż wieczorem słaby miał wzrok wojski stary i nie mógł w niebie dojrzeć nic przez okulary, lecz na pamięć znał imię i kształt każdej gwiazdy. Wskazywał palcem miejsca i drogę ich jazdy. Dziś mało go słuchano. Nie zważano wcale na sito, ni na smoka, ani też na szale. Dziś oczy i myśl wszystkich pociąga do siebie nowy gość, dostrzeżony niedawno na niebie. Był to kometa pierwszej wielkości i mocy. Zjawił się na zachodzie. Leciał ko północy, krwawym okiem z ukosa na rydwan spoziera, jakby chciał zająć puste miejsce Lucypera. Warkocz długi w tył rzucił i część nieba trzecią obwinął nim gwiazd krocie, zagarnął jak siecią i ciągnie je za sobą, a sam wyżej głową mierzy na północ prosto w gwiazdę biegunową. Z niewymownym przeczuciem cały lud litewski poglądał każdej nocy na ten cud niebieski, biorąc złą wróżbę z niego, tudzież z innych znaków, bo zbyt często słyszano krzyk złowieszczych ptaków, które na pustych polach, gromadząc się w kupy, ostrzyły dzioby, jakby czekając na trupy. Zbyt często postrzegano, że psy ziemię ryły i jak gdyby śmierć wietrząc, przeraźliwie wyły. Co wróży głód lub wojnę, a strażnicy boru widzieli, jak przez cmentarz szła dziewica moru, która wznosi się czołem nad najwyższe drzewa, a w lewym ręku chustką skrwawioną powiewa.
Różne stąd wnioski tworzył stojący przy płocie Cywun, co przyszedł zdawać sprawę o robocie i pisarz prowentowy w szeptach z ekonomem. Lecz pod komorzy siedział na przyźbie przed domem, przerwał rozmowę gości, znać, że głos zabiera. Błysnęła przy księżycu wielka tabakiera, cała z szczerego złota, z brylantów oprawa, we środku za szkłem portret króla Stanisława. Zadzwonił nią palcami, zażył i rzekł: panie Tadeuszu, właściwe o gwiazdach gadanie jest tylko echem tego, co słyszałeś w szkole. Ja o cudzie prostaków poradzić się wolę. I ja astronomii słuchałem 2 lata w Wilnie, gdzie Puzynina, mądra i bogata pani, oddała dochód z wioski 200 chłopów na zakupienie różnych szkieł i teleskopów. Ksiądz Poczobut, człowiek sławny, był obserwatorem i całej akademii na on czas rektorem. Przecież w końcu katedrę i teleskop rzucił. Do klasztoru, do cichej celi swej powrócił i tam umarł przykładnie. Znam się też z Śniadeckim, który jest mądrym bardzo człowiekiem, chociaż świeckim. Owóż astronomowie planetę, kometę uważają tak jako mieszczanie karetę. Wiedzą, czyli zajeżdża przed króla stolicę, czyli z rogatek miejskich rusza za granicę. Lecz kto w niej jechał, po co, co z królem rozmawiał, czy król posła z pokojem, czy z wojną wyprawiał, o to ani pytają. Pomnę za mych czasów, gdy Branecki karetą swą ruszył do Jasów i za tą niepoczciwą pociągnął karetą ogon targowiczanów. Jak za tą kometą lud prosty, choć w publiczne nie mieszał się rady, zgadnął zaraz, że ogon ów jest wróżbą zdrady. Słychać, że lud dał imię Miotły tej komecie i powiada, że ona 1 000 000 wymiecie. A na to rzekł z ukłonem wojskim: prawda, jaśnie, wielmożny podkomorzy. I przypominam właśnie, co mnie mówiono niegdyś małemu dziecięciu. Pamiętam, chociaż nie miałem wówczas lat 10, kiedy widziałem w domu naszym nieboszczyka Sapiechę, pancernego znaku porucznika, co potem był nadwornym marszałkiem królewskim, na koniec umarł wielkim kanclerzem litewskim. Miawszy lat 110... ten za króla Jana III był pod Wiedniem w chorągwi hetmana Jabłonowskiego. Owóż ów kanclerz powiadał, że właśnie kiedy na koń król Jan III siadał, gdy nuncjusz papieski żegnał go na drogę, a poseł austriacki całował mu nogę, podając strzemię, poseł zwał się Wilczek hrabia. Król krzyknął: patrzcie, co się na niebie wyrabia. Spójrzą, alić nad głowy, suwał się kometa drogą, jaką ciągnęły wojska Mahometa ze wschodu na zachód. Potem i ksiądz Bortochowski, składając panegiryk na tryumf krakowski, pod godłem Orientis fulmen prawił wiele o tym komecie. Także czytam o nim w dziele pod tytułem Janina, gdzie jest opisana cała wyprawa króla nieboszczyka Jana. I wyryta chorągiew wielka Mahometa. I ów taki, jak dziś go widzimy, kometa. Amen, rzekł na to sędzia. Ja wróżbę waszeci przyjmuję, oby z gwiazdą zjawił się Jan III. Jest na zachodzie wielki dziś bohater. Może kometa go przywiedzie do nas, co daj Boże. Na to rzekł wojski, głowę pochyliwszy smutnie: kometa czasem wojny, czasem wróży kłótnie. Niedobrze, iż się zjawił tuż nad Soplicowem. Może nam grozi jakim nieszczęściem domowym. Mieliśmy wczoraj dosyć rozterku i zwady, tak w czasie polowania, jako i biesiady. Rejent kłócił się z rana z panem asesorem, a pan Tadeusz wyzwał hrabiego wieczorem. Potem spór ten ze skóry niedźwiedziej pochodził.
I gdyby mnie dobrodziej sędzia nie przeszkodził, ja bym u stołu obu przeciwników zgodził. Bo chciałem opowiedzieć wypadek ciekawy, podobny do zdarzenia wczorajszej wyprawy, co trafił się najpierwszym strzelcom zamych czasów, posłowi Rejtanowi i księciu Denasów. Przypadek był takowy. Jenerał Podolskich ziem przyjeżdżał z Wołynia do swoich dóbr polskich, czy też, gdy dobrze pomnę, na Sejm do Warszawy. Po drodze zwiedzał szlachtę, już to dla zabawy, już dla popularności. Wstąpił więc do pana Tadeusza, dziś świętej pamięci Rejtana, który był potem naszym nowogrodzkim posłem i w którego ja domu od dzieciństwa wzrosłem. Owóż Rejtan na przyjazd księcia jenerała zaprosił gości. Liczna szlachta się zebrała, było teatrum, książę kochał się w teatrze. Fajerwerk dawał Kaszyc, który mieszka w Jatrze. Pan Tyzenhaus tancerzy przysłał a kapelę Ogiński i pan Sołtam, co mieszka w Zdzięciele. Słowem, dawano huczne nad podziw zabawy w domu, a w lasach wielkie robiono buławy. Wiadomo zaś waszmościom jest, że prawie wszyscy, ile ich zapamiętać można Czartoryscy, choć idą z Jagiellonów krwi, lecz do myślistwa nie są bardzo pochopni, pewnie nie z lenistwa, lecz z gustów cudzoziemskich. I książę i jenerał częściej do książek, niżli do psiarni zazierał i do alkówek damskich częściej niż do lasów. W świcie księcia był książę niemiecki Denasów, o którym powiadano, że w libijskiej ziemi goszcząc polował niegdyś z królami murzyńskimi i tam tygrysa śpisą w ręcznym boju zwalił, z czego się bardzo książę ów Denasów chwalił. U nas zaś polowano na dziki w tę porę. Rejtan zabił ze sztuczca ogromną maciorę z wielkim niebezpieczeństwem, bo z bliska wypalił. Każdy z nas trafnąć strzału wydziwiał i chwalił. Tylko Niemiec Denasów obojętnie słuchał pochwał takich i chodząc pod nos sobie dmuchał, że trafny strzał dowodzi tylko śmiałe oko. Biała broń śmiałą rękę. I zaczął szeroko znowu gadać o swojej Libii i śpisie, o owych królach murzyńskich i o swym tygrysie. Markotno to się stało panu rejentowi. Był człowiek żywy, uderzył po szabli i mówi: mości książę, kto patrzy śmiele, walczy śmiele. Warte dziki tygrysów, a spis karabele. I zaczynali z Niemcem dyskurs nazbyt żwawy. Szczęściem książę jenerał przerwał te rozprawy, godząc ich po francusku. Co tam gadał, nie wiem, ale ta zgoda był to popioł nad zarzewiem, bo Rejtan wziął do serca, okazji czekał i dobrą sztukę spłatać Niemcowi przyrzekał. Tej sztuki ledwie własnym nie przepłacił zdrowiem, a spłatał ją na zajutrz. Jak to wnet opowiem. Tu wojski umilknąwszy, prawą rękę wznosił i u podkomorzego tabakiery prosił. Długo zażywa, kończyć powieści nie raczy, jak gdyby chciał zaostrzyć ciekawość słuchaczy. Zaczynał wreszcie, kiedy znowu mu przerwano powieść taką ciekawą, tak pilnie słuchaną, bo do sędziego nagle ktoś przysłał człowieka, donosząc, że z niezwłocznym interesem czeka. Sędzia, dając dobranoc, żegnał całe grono, natychmiast się po różnych stronach rozpierzchniono, ci spać do domu, tamci w stodole na sianie. Sędzia szedł podróżnemu dawać posłuchanie. Thank you.
Inni już śpią. Tadeusz po sieniach się zwija, chodząc jako wartownik. Około drzwi stryja, bo musi w ważnych rzeczach rady jego szukać. Dziś jeszcze nim spać pójdzie, nie śmie do drzwi stukać. Sędzia drzwi na klucz zamknął, z kimś tajnie rozmawia. Tadeusz końca czeka, a ucha nadstawia. Słyszy wewnątrz szlochanie. Nie trącając klamek, ostrożnie dziurką klucza zagląda przez zamek. Widzi rzecz dziwną. Sędzia i robak na ziemi klęczeli objąwszy się i łzami rzewnymi płakali. Robak ręce sędziego całował, sędzia księdza za szyję płacząc obejmował. Wreszcie po ćwierć godzinnym przerwaniu rozmowy robak po cichu tymi odezwał się słowy. Bracie, Bóg wie, żem dotąd tajemnic dochował, któremu z żalu za grzechy w spowiedzi ślubował, że Bogu i ojczyźnie poświęcony cały, nie służąc pysze ziemskiej, nie szukając chwały, żyłem dotąd i chciałem umrzeć Bernardynem, nie wydając nazwiska, nie tylko przed gminem, ale nawet przed tobą i przed własnym synem. Wszakże ksiądz prowincjał dał mi pozwolenie in articulo mortis zrobić objawienie. Kto wie, czy wrócę żywy, kto wie, co się stanie w Dobrzynie, bracie, wielkie, wielkie zamieszanie. Francuz jeszcze daleko, nim przeminie zima, trzeba czekać, a szlachta pono nie dotrzyma. Możem zanadto czynnie z powstaniem się krzątał, pono źle zrozumieli. Klucznik wszystko splątał. Ten wariat hrabia, słyszę, pobiegł do Dobrzyna. Nie mogłem go uprzedzić. Ważna w tym przyczyna. Stary Maciek mnie poznał, a jeśli odkryje, potrzeba będzie oddać pod scyzory krzyje. Nic klucznika nie wstrzyma. Mniejsza o mą głowę, lecz tym odkryciem spisku zerwałbym osnowę. Przecież dziś tam być muszę. Widzieć, co się dzieje. Choćbym zginął, beze mnie szlachta oszaleje. Bądź zdrów, najmilszy bracie, bądź zdrów. Śpieszyć muszę. Jeśli zginę, ty jeden westchniesz za mą duszę. W przypadku wojny tobie cała tajemnica wiadoma. Kończ, com zaczął. Pomnij, żeś soplica. Tu ksiądz łzy otarł, habit zapiął, kaptur włożył i okiennicę tylną po cichu otworzył. Widać było, że oknem do ogrodu skakał. Sędzia, zostawszy jeden, siadł w krześle i płakał. Chwilę czekał Tadeusz, nim w klamkę zadzwonił. Otworzono mu, cicho wszedł, nisko się schłonił. Stryjasku dobrodzieju, rzekł, ledwie dni kilka przebawiłem tu. Dni te minęły jak chwilka. Nie miałem czasu z twoim domem się nacieszyć i z tobą, a odjeżdżać muszę. Muszę śpieszyć, zaraz, dzisiaj, stryjasku, a jutro najdalej. Wszak pamiętacie, żeśmy hrabiego wyzwali. Bić się z nim to rzecz moja. Posłałem wyzwanie. W Litwie jest zakazane pojedynkowanie. Jadę więc na granicę warszawskiego księstwa. Hrabia, prawda, fanfaron, lecz mu nie brak męstwa. Na miejsce naznaczone zapewne się stawi. Rozprawim się, a jeśli Bóg pobłogosławi, ukaże go. A potem za łososny brzegi przepłynę, gdzie mnie bratnie czekają szeregi. Słyszałem, że mi ojciec testamentem kazał służyć w wojsku, a nie wiem, kto testament zmazał. Mój Tadeuszku, rzekł stryj, czy waszeć kąpany w gorącej wodzie, czy też kręcisz jak lis szczwany, co indziej kitą wije, a sam indziej bierze? Wyzwaliśmy zapewne i bić się należy, ale jechać dziś? Skądżeś waszeć tak się zaciął? Przed pojedynkiem zwyczaj jest posłać przyjaciół, układać się, wszak hrabia
Może nas przeprosić, deprekować. Czekaj, waść, czasu jeszcze dosyć. Chyba inny gies, jaki waści stąd wygania. To gadaj szczerze, po co takie omawiania? Jestem twój stryj, choć stary, znam, co serce młode. Byłem ci ojcem, mówiąc, gładził go pod brodę. Już w ucho szepnął o tem, mnie mój palec mały, że waszyć masz tu jakieś z damami kabały. Zakaty, prędko teraz młódź do dam się bierze. No, Tadeuszku, przyznaj mi się waść, a szczerze. Już ci, bąknął Tadeusz. Prawda, są przyczyny inne, kochany stryju. Może z mojej winy, omyłka. No cóż, nieszczęście, już trudno naprawić. Nie, drogi stryju, dłużej nie mogę tu bawić. Błąd młodości, stryjaczku, nie pytaj o więcej. Ja muszę z Soplicowa wyjeżdżać co prędzej. O, rzekł stryj, pewnie jakieś miłośne zatargi. Uważałem, że waszeć wczora gryzłeś wargi, poglądając z podełba na pewną dziewczynkę. Widziałem, że i ona miała kwaśną minkę. Znam ja te wszystkie głupstwa, kiedy dzieci para kocha się. To tam u nich nieszczęść co niemiara. To cieszą się, to znowu trapią się i smucą, to znowu Bóg wie o co, do zębów się kłócą, to stojąc w kątach jakby mruki nie gadają do siebie, czasem nawet w pole uciekają. Jeżeli na was raptus podobny napada, bądźcie tylko cierpliwi, już jest na to rada. Biorę na siebie wkrótce przywieść was do zgody. Znam ja te wszystkie głupstwa, wszakże byłem młody. Powiedz mi wasze wszystko. Ja może nawzajem coś odkryję i tak się oba poprzyznajem. Stryjaszku, rzekł Tadeusz, całując mu rękę i rumieniąc się, powiem prawdę. Tę panienkę Zosię, wychowanicę stryja, podobałem bardzo. Choć tylko parę razy ją widziałem. A mówią, że stryj dla mnie za żonę przeznacza podkomorzankę, piękną i córkę bogacza. Teraz nie mógłbym z panną Różą się ożenić, kiedy kocham tę Zosię. Trudno serce zmienić, nieuczciwie żeniąc się z jedną, kochać drugą. Czas może mnie uleczy. Wyjadę na długo. Tadeuszku, stryj przerwał, to mi dziwny sposób kochania się. Uciekaj od kochanych osób. Dobrze, żeś szczery. Widzisz, głupstwo byś wypłatał odjeżdżając. A co waś powiesz, gdybym swatał sam waci Zosię? Cóż, nie skoczysz z radości? Tadeusz rzekł po chwili. Dobroć jego mości dziwi mnie, lecz cóż łaska stryja dobrodzieja. Nie przyda się już na nic. Ach, próżna nadzieja, bo pani Telimena nie odda mi Zosi. Będzie prosić, rzekł sędzia. Nikt jej nie uprosi, przerwał prędko Tadeusz. Nie, czekać nie mogę, stryjaszku, muszę prędko jutro jechać w drogę. Daj mi, stryjaszku, tylko twoje błogosławieństwo. Wszystko przygotowałem. Jadę zaraz w księstwo. Sędzia wąs kręcąc z gniewem na chłopca spozierał. To waś tak szczery, takeś mi serce otwierał. Naprzód ów pojedynek, potem znowu miłość i ten wyjazd. Oj, jest tu w tym jakaś zawiłość. Już mnie gadano, jużem kroki waś ci badał. Asan bałamut i ćpiot. Asan kłamstwa gadał. A gdzież to Asan chodził onegdaj wieczorem? Czego Asan, jak wyżeł, tropił pod dworem? O, Tadeuszku, jeśli może Asan Zosię zbałamucił i teraz uciekasz, młokosie, to się waci nie uda. Lubisz czy nie lubisz, zapowiadam Asanu, że Zosię poślubisz, a nie to bizun. Jutro staniesz na kobiercu. I gada mnie o czuciach, o niezmiennym sercu. Ugasz jesteś, twe. Ja z waści, panie Tadeuszku, zrobię śledztwo. Ja waści jeszcze natrę uszu.
Dziś dość miałem kłopotów, aż mi głowa boli. Ten mi jeszcze spokojnie zasnąć nie dozwoli. Idź mi waść spać. To mówiąc, drzwi na wciąż otwierał i zawołał woźnego, żeby go rozbierał. Tadeusz cicho wyszedł, opuściwszy głowę, rozbierał w myśli przykrą ze stryjem rozmowę. Pierwszy raz połajany tak ostro ocenił słuszność wyrzutów. Sam się przed sobą rumienił. Co począć, jeśli Zosia o wszystkim się dowie? Prosić o rękę? A cóż Telimena powie? Nie czuł, że nie mógł dłużej zostać w Soplicowie. Tak zadumany, ledwie zrobił kroków parę, gdy mu coś drogę zaszło, spojrzał, widzi Marę, całą w bieliźnie, długą, wysmukłą i cienką, suwała się ku niebu z wyciągniętą ręką, od której odbijał się drżący blask miesięczny i przystąpiwszy cicho, jęknęła: niewdzięczny. Szukałeś wzroku mego, teraz go unikasz. Szukałeś rozmów ze mną, dziś uszy zamykasz. Jakby w słowach, we wzroku mym była trucizna. Dobrze mi tak, wiedziałam, kto jesteś, mężczyzna. Nie znając kokieterii, nie chciałam cię dręczyć. Uszczęśliwiłam, takżeś umiał mnie zawdzięczyć. Tryumf nad miękkim sercem, serce twe zatwardził, że się zdobył zbyt łacno, zbyt prędko się nim wzgardził. Dobrze mi tak, lecz straszną, nauczona probą, wierz mi, iż więcej niż ty gardzę sama sobą. Telimeno, Tadeusz rzekł, Dalibóg, nie twarde mam serce, ani ciebie unikam przez wzgardę, ale uważ no sama, wszak nas widzą, śledzą. Czyż można tak otwarcie? Cóż ludzie powiedzą? Wszak to nieprzyzwoicie, to Dalbóg jest grzechem. Grzechem? Odpowiedziała mu z gorzkim uśmiechem. Niewiniątko, baranek, ja będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćby mnie odkryto, choćby mnie osławiono, a ty, mężczyzna, cóż szkodzi z was któremu? Chociaż się i przyzna, że ma romans z 10 razem kochankami. Mów prawdę, chcesz mnie rzucić? Zalała się łzami. Telimeno, cóż by świat mówił o człowieku, rzekł Tadeusz, który by teraz w moim wieku zdrów żył na wsi, kochał się, kiedy tyle młodzi, tyle żonatych od żon, od dzieci uchodzi za granicę, pod znaki narodowe bierze. Choćbym chciał zostać, czy to ode mnie zależy? Ojciec mnie testamentem kazał, abym służył wojsku polskim. Teraz stryj ten rozkaz powtórzył. Jutro jadę. Zrobiłem już postanowienie i Dalibóg Telimeno już go nie odmienię. Ja, rzekła Telimena, nie chcę ci zagracać drogi do sławy, szczęściu twojemu przeszkadzać. Jesteś mężczyzną, znajdziesz kochankę godniejszą, serca twojego znajdziesz bogatszą, piękniejszą. Tylko dla mej pociechy niech wiem przed rozstaniem, że twoja skłonność była prawdziwym kochaniem, że to nie był żart tylko, nie rozpusta płocha, lecz miłość. Niech wiem, że mnie mój Tadeusz kocha.
Niech słowo kocham jeszcze raz ust Twych usłyszę. Niech je w sercu wyryje i w myśli zapisze. Przebaczę łacniej, chociaż przestaniesz mnie kochać, pomnąc, jakeś mnie kochał. I zaczęła szlochać. Tadeusz, widząc, że tak płacze i tak błaga czule i tylko takiej drobnostki wymaga, wzruszył się, przejęły go szczery żal i litość. I jeżeli by badał serca swego skrytość, może by się w tej chwili i sam nie dowiedział, czyli ją kochał, czy nie. Więc żywo powiedział: Telimeno, bodaj mnie jasny piorun ubił, jeśli nieprawda, żem cię, Dalibóg, bardzo lubił, czy kochał. Krótkie ze sobą spędziliśmy chwile, ale one mnie przeszły tak słodko, tak mile, że będą długo zawsze myśli mej przytomne. I Dalibóg, że nigdy ciebie nie zapomnę. Telimena skoczywszy, padła mu na szyję. Tegom się spodziewała, kochasz mnie, więc żyję, bo dziś miałam dni me własne ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czyż możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddam ci majątek. Pójdę za tobą wszędzie. Każdy świata kątek będzie mnie z tobą miły. Z najdzikszej pustyni miłość, wierzaj mi, ogród rozkoszy uczyni. Tadeusz, wydarłszy się z objęcia przemocą, jak to, rzekł, czy z rozumu obrana? Gdzie, po co jechać ze mną? Ja, będąc sam prostym żołnierzem, włóczyć czy markietankę? To my się pobierzem, rzekła mu Telimena. Nie, nigdy, zawołał Tadeusz. Ja żenić się nie mam teraz zgoła zamiaru, ni kochać się. Fraszki, dajmy pokój. Proszę cię, moja droga, rozmyśl się, uspokój. Ja jestem tobie wdzięczen, ale niepodobna żenić się. Kochajmy się, ale tak, z osobna. Zostać dłużej nie mogę. Nie, nie, jechać muszę, bądź zdrowa, Telimeno moja. Jutro ruszę, rzekł, nasuwał kapelusz, odwracał się bokiem, chcąc iść, lecz go wstrzymała Telimena okiem i twarzą jak meduzy głową. Musiał zostać, mimowolnie poglądał z trwogą na jej postać, stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia, aż wyciągając rękę jak miecz do przebicia z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy, tego chciałam, krzyknęła. A, języku smoczy, serce jaszczurcze, to nic, żem tobą zajęta wzgardziła asesora, hrabie i rejenta, żeś mnie uwiódł i teraz porzucasz sierotę, to nic, jesteś mężczyzna. Znam waszą niecnotę, wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać, lecz nie wiedziałam, że tak podle umiesz kłamać. Słuchałam pode drzwiami stryja. Więc to dziecko, Zosia, wpadła ci w oko i na nią zdradziecko dybiesz. Zaledwieś jedną nieszczęsną oszukał, a jużeś pod jej bokiem nowych ofiar szukał. Uciekaj, lecz cię moje doścignął przeklęctwa lub zostań, wydam światu twoje bezeceństwa. Twe sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Precz! Gardzę tobą, jesteś kłamca, człowiek podły. Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcica, i której żaden nigdy nie słyszał soplica, zadrżał Tadeusz, twarz mu pobladła jak trupia, tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupia. Odszedł, lecz wyraz podłość echem się powtórzył. W sercu wzdrygnął się młodzian, czuł, że nań zasłużył. Czuł, że wyrządził wielką krzywdę Telimenie, że go słusznie skarżyła, mówiło sumienie, lecz czuł, że po tych skargach tem mocniej ją zbrzydził. O Zosi, ach, pomyśleć nie ważył się, wstydził. Przecież ta Zosia taka piękna, taka miła. Stryj swatał ją, może by jego żoną była, gdyby nie szatan, co go plącząc w grzech za grzechem, w kłamstwo za kłamstwem wreszcie odstąpił z uśmiechem. Złajany, pogardzony od wszystkich, w dni parę zmarnował przyszłość. Uczuł
słuszną zbrodni karę. W tej burzy uczuć, jakby kotwica spoczynku, zabłysnęła mu nagle myśl o pojedynku. Zamordować hrabiego Łotra! Krzyknął w gniewie. Zginąć albo zemścić się. A za co? Sam nie wie. I ten gniew wielki, jak się zajął w mgnieniu oka, tak wywietrzał. Znów zdjęła go żałość głęboka. Myślił, jeśli prawdziwe było postrzeżenie, że hrabia z Zosią jakieś ma porozumienie, i cóż stąd, może hrabia kocha Zosię szczerze? Może go ona kocha? Za męża wybierze? Jakimże prawem chciałbym zerwać to zamęście? I sam, nieszczęśnik wszystkich, mam zaburzać szczęście? Wpadł w rozpacz i nie widział innego sposobu, chyba ucieczkę prędko. Gdzie? Chyba do grobu. Więc kułak, przycisnąwszy na schylonym czole, biegł ku łąkom, gdzie stawy błyszczały się w dole i stanął nad błotnistym, w zielonawe tonie łakomy wzrok utopił i błotniste dwonie z rozkoszą ciągnął piersią i otworzył usta ku nim, bo samobójstwo, jak każda rozpusta, jest wymyślną. On w głowy szalonym zawrocie czuł niewymowny pociąg utopić się w błocie. Lecz Telimena z dzikiej młodzieńca postawy, zgadując rozpacz, widząc, że pobiegł nad stawy, chociaż ku niemu takim słusznym gniewem pała, przelękła się. W istocie dobre serce miała. Żal jej było, że inną śmiał Tadeusz lubić. Chciała go skarać, ale nie myślała zgubić, więc puściła się za nim, wznosząc ręce obie, krzycząc: stój! Głupstwo, kochaj się czy nie, żeń się sobie czy jedź, tylko stój. Ale on już szybkim biegiem wyprzedził ją daleko, już stanął nad brzegiem. Dziwnym zrządzeniem losów po tym samym brzegu jechał hrabia na czele dżokejów w szeregu. A zachwycony wdziękiem nocy tak pogodnej i harmonią cudną orkiestry podwodnej, owych chorów, co brzmiały jak arfy eolskie, żadne żaby nie grają tak pięknie jak polskie. Wstrzymał konia i o swej zapomniał wyprawie, zwrócił ucho do stawu i słuchał ciekawie, oczy wodził po polach, po niebios obszarze, pewnie układał w myśli nocne pejzaże. Zaiste okolica była malownicza. Dwa stawy pochyliły ku sobie oblicza jako para kochanków. Prawy staw miał wody gładkie i czyste, jako dziewicze jagody, lewy ciemniejszy nieco,
jako twarz młodziana, smagława i już męskim puchem osypana, prawy złocistym piaskiem połyskał się w koło, jak gdyby włosem jasnym, a lewego czoło najeżone łozami, wierzbami, czubate, oba stawy ubrana w zieloności szatę. Z nich dwa strugi, jak ręce związane pospołu, ściskają się. Strug dalej upada do dołu. Upada, lecz nie ginie, bo w rowu ciemnotę unosi na swych falach księżyca po złote. Woda warstwami spada, a na każdej warście połyskają się w blasku miesięcznego garście. Światło w rowie na drobne drzazgi się roztrąca, chwyta je i w głąb niesie toń uciekająca, a z góry znów garściami spada blask miesiąca. Myślałbyś, że u stawy siedzi świtezianka, jedną ręką zdrój leje z bezdennego dzbanka, drugą ręką wodę dla zabawki miota, brane z fartuszka garście zaklętego złota. Dalej z rowu wybiegłszy, strumień na równinie rozkręca się, ucisza, lecz widać, że płynie, bo na jego ruchomej, drgającej powłoce wzdłuż miesięczne światełko drgające migoce, jako piękny wąż żmudzki, zwany giwojtosem. Chociaż zdaje się drzemać, leżąc między wrzosem pełźnie, bo na przemiany srebrzy się i złoci, aż nagle zniknie z oczu we mchu lub paproci. Tak strumień kręcący się chował się w olszynach, który na widnokręgu czerniały kończynach, wznosząc swe kształty lekkie, niewyraźne oku, jak duchy na wpół widne napoły w obłoku. Między stawami w rowie młyn ukryty siedzi, jako stary opiekun, co kochanków śledzi. Podsłuchał ich rozmowę, gniewa się, szamoce, trzęsie głowami, rękami i groźby bełkoce. Tak ów młyn nagle zatrząsł mchem obrosłe czoło i palczastą swą pięścią wykręcając w koło, ledwo klęknął i szczęki zębowate ruszył, zaraz miłośną stawów rozmowę zagłuszył i zbudził hrabię. Hrabia, widząc, że tak blisko Tadeusz naszedł jego zbrojne stanowisko, krzyczy: do broni! Łapaj! Skoczyli dżokeje. Nim Tadeusz rozeznać mógł, co się z nim dzieje, już go chwycili. Biegną do dworu, w podwórze wpadają, dwór budzi się. Psy w hałas, w krzyk stróże. Wyskoczył w pół ubrany sędzia, widząc zgraję zbrojną, myśli, że zbójcy, aż hrabię poznaje. Co to jest? Pyta. Hrabia szpadą nad nim mignął, lecz widząc bezbronnego w zapale ostygnął. Soplico, rzekł, odwieczny wrogu mojej rodziny, dziś skażę cię za dawne i za świeże winy. Dziś zdasz mi sprawę z mojej fortuny zaboru, nim pomszczę się obelgi mojego honoru. Lecz sędzia, żegnając się, krzyknął: w imię ojca i syna twu, mosz panie, hrabia, czy waś zabojca? Przebóg, czy to się zgadza z pana urodzeniem, wychowaniem i z pana na świecie znaczeniem? Nie pozwolę skrzywdzić się. Wtem sędziego słudzy biegli jedni z kijami, ze strzelbami drudzy. Wojski stojąc z daleka poglądał ciekawie w oczy panu hrabiemu, a nóż miał w rękawie. Już mieli zacząć bitwę, lecz sędzia przeszkodził, próżno było bronić się. Nowy wróg nadchodził. Postrzeżono w olszynie blask, wystrzał rusznicy. Most na rzece zahuczał, tententem konnicy i hajże na soplicy! Tysiąc głosów wrzasło, wzdrygnął się sędzia, poznał Gerwazego hasło. Nic to, zawołał hrabia, będzie tu nas więcej. Poddaj się, sędzio, to są moi sprzymierzeńcy.
Wtem asesor nadbiegał krzycząc: "Areszt kładę w imię imperatorskiej mości! Oddaj szpadę, panie hrabio, bo wezwę wojskowej pomocy! A wiesz pan, że kto zbrojnie śmie napadać w nocy, zastrzeżono tysięcznym, dwuchsetnym ukazem, że jak zło!" Wtem go hrabia w twarz uderzył płazem. Padł zgłuszony asesor i skrył się w pokrzywy. Wszyscy myśleli, że był ranny lub nieżywy. "Widzę, że księdza, że się na rozbój zanosi." Jęknęli wszyscy, wszystkich zagłuszył wrzask Zosi, która krzyczała sędzie, objąwszy rękami, jak dziecko od Żydów, kłute i jełkami. Tymczasem Telimena wpadła między konie, wyciągnęła ku hrabi załamane dłonie. "Na twój honor!" krzyknęła przeraźliwym głosem, z głową w tył wychyloną, z rozpuszczonym włosem. "Przez wszystko, co jest świętem, na klęczkach błagamy. Hrabio, śmiesz odmówić? Proszę u ciebie damy, okrutniku! Nas pierwej musisz zamordować." Padła zemdlona, hrabia skoczył ją ratować, zadziwiony i nieco zmieszany tą sceną. "Panno Zofio, rzecze, pani Telimeno, nigdy się krwią bezbronnych ta szpada nie splami. Soplicowie, jesteście moimi więźniami. Tak zrobiłem we Włoszech, kiedy pod opoką, którą Sycylianie zwał Birbante Roką, zdobyłem tabor. Zbójców zbrojnych mordowałem, rozbrojonych zabrałem i związać kazałem. Szli za końmi, tryumf mój zdobili świetny, potem ich powieszono u podnóża Etny. Było to osobliwe szczęście dla Sopliców, że hrabia, mając lepsze konie od szlachciców i chcąc spotkać się pierwszy, zostawił ich w tyle i biegł przed resztą jazdy przynajmniej o mile ze swym dżokejstwem, które posłuszne i karne stanowiło niejako wojsko regularne. Gdy inna szlachta była zwyczajem powstania, burzliwa i nieźmiernie skora do wieszania. Hrabia miał czas ostygnąć z zapału i gniewu. Przemyślał, jakby skończyć bój bez krwi rozlewu, więc rodzinę Sopliców w domu zamknąć każe, jako więźniów wojennych u drzwi stawi straże. Wtem hejże na Sopliców! Wpada szlachta hurmem, obstępuje dwór w koło i bierze go szturmem, tym łacniej, że wódz wzięty i pierzchła załoga, lecz zdobywcy chcą bić się. Wyszukują wroga, do domu nie wpuszczeni, biegną do folwarku, do kuchni. Gdy do kuchni weszli, widok garków,
ogień ledwie zagasły, potraw zapach świeży, chrupanie psów gryzących ostatki wieczerzy, chwyta wszystkich za serca, myśl wszystkich odmienia, studzi gniewy, zapala potrzebę jedzenia. Marszem i całodziennym znużeni sejmikiem, jeść, jeść, po trzykroć zgodnym wezwali okrzykiem. Odpowiedziano, pić, pić. Między szlachty zgrają, stają dwa chory. Ci pić, a ci jeść wołają. Odgłos leci echami, gdzie tylko dochodzi, wzbudza oskomę w ustach, głód w żołądkach rodzi. I tak nadane z kuchni hasło niespodzianie, rozeszła się armia na furażowanie. Gerwazy od pokojów sędziego odparty, ustąpić musiał przez wzgląd dla hrabiowskiej warty. Więc nie mogąc zemścić się na nieprzyjacielu, myślił o drugim wielkim tej wyprawy celu. Jako człowiek doświadczony i biegły w prawnictwie, chce hrabiego osadzić na nowym dziedzictwie, legalnie i formalnie. Więc za woźnym biega, aż go po długich śledztwach za piecem dostrzega. Wnet porywa za kołnierz, na dziedziniec wlecze i zmierzywszy mu w piersi scyzoryk, tak rzecze. Panie woźny, pan hrabia śmiewać pana prosić, abyś raczył przed szlachtą bracią wnet ogłosić, intromisyją hrabi do zamku, do dworu, soplicu, do wsi, gruntów zasianych u goru, słowem cum gais boris et graniciebus, kmetonibus scultetis omnibus rebus et quibusdam aliis. Jak tam wiesz, tak szczekaj, nic nie opuszczaj. Panie kluczniku, zaczekaj, rzekł śmiało, ręce za pas włożywszy protazy. Gotów jestem wypełniać wszelkie stron rozkazy, ale ostrzegam, że akt nie będzie miał mocy wymuszony przez gwałty, ogłoszony w nocy. Co za gwałty? Rzekł klucznik. Tu nie ma napaści. Wszak proszę pana grzecznie, jeśli ciemno waści, to z scyzorykiem skrzesam ognia, że wasze ci zaraz w ślepiach, jak w siedmiu kościołach zaświeci. Gerwazeńku, rzekł woźny, po co się tak dąsać? Jestem woźny, nie moja rzecz sprawę roztrząsać. Wszak wiadomo, że strona woźnego zaprasza i dyktuje mu, co chce, a woźny ogłasza. Woźny jest posłem prawa, a posłów nie każą. Nie wiem tedy, za co mnie trzymacie pod strażą. Wnet akt spiszę, niech mi kto latarkę przyniesie, a tymczasem ogłaszam. Bracia, uciszcie się! I by donośniej mówić, wstąpił na stos wielki belek. Pod płotem sądu suszyły się belki. Wlazł na nie i zarazem, jakby go wiatr zdmuchnął, zniknął z oczu. Słyszano, jak w kapustę buchnął. Widziano po konopiach ciemnych, jego biała konfederatka niby gołąb przeleciała. Konewka strzelił w czapkę, ale chybił celu. Wtem zatrzeszczały tyki, już protazy w chmielu. Protestuję! Zawołał. Pewny był ucieczki, bo za sobą miał łoza i bagniste rzeczki. Po tej protestacji, która się ozwała, jak na zdobytych wałach ostatni strzał działa, ustał już wielki opór w soplicowskim dworze. Szlachta głodna plądruje, zabiera co może. Krowiciel stanowisko zająwszy w oborze, jednego wołu i dwa cielce w łby zakropił, a brzytewka im szable w gardzielach utopił. Szydełko również czynnie używał swej szpadki, kabany i prosięta koląc pod łopatki. Już rzeź zagraża ptastwu. Czujne gęsi stado, co niegdyś ocaliło Rzym przed Gallów zdrado, darmo gęga o pomoc zamiast
Manliusza wpada w kotuch konewka. Jedne ptaki zdusza, a drugie żywcem wiąże do pasa kontusza. Próżno gęsi szyjami wywijając chrypią, próżno gąsiory sycząc napastnika szczypią. On bieży osypany iskrzącym się puchem, unoszony jak kółmi gęsich skrzydeł ruchem. Zdaje się być chochlikiem skrzydlatym złym duchem. Ale rzeź najstraszniejsza, chociaż najmniej krzyku, między kurami. Młody sak wpadł do kurniku i z drabinek stryczkami łowiąc ciągnie z góry kogutki i szurpate i czubate kury, jedne po drugich dusi i składa do kupy. Ptastwo piękne, karmione perłowymi krupy. Niebaczny saku, jakiś zapał cię unosi. Nigdy już odtąd gniewnej nie przebłagasz Zosi. Gerwazy przypomina starodawne czasy, każe sobie podawać od kontuszów pasy i nimi z soplicowskiej piwnicy dobywa beczki starej siwuchy, dębniaku i piwa. Jedne wnet odgwożdżono, a drugie ochoczo, szlachta gęsta jak mrówie, porywają, toczą do zamku. Tam na nocleg cały tłum się zbiera, tam założona główna hrabiego kwatera. Nakładają 100 ognisk, ważą, skwarzą, pieką, gną się stoły pod mięsem, trunek płynie rzeką. Chce szlachta noc tę przepić, przejeść i prześpiewać. Lecz powoli zaczęli drzemać i poziewać. Oko gaśnie za okiem i cała gromada kiwa głowami, każdy gdzie siedział, tam pada. Ten z misą, ten nad kuflem, ten przy wołu ćwierci, tak zwyciężców zwyciężył w końcu sen, brat śmierci.